Ngatutu sikop dia kaulot lumobi mai diarene uri arene nganon. Di pertikianon sa matuhami hula-hula muna marga si hobbing. Nang mahami manugu berenami tutongan ibagas muna bolo tukpe di jaburoleh dohotto itu. Nondus ni roha de jala ido memang termasa ada di hita di tar perserakanon. Asa rohonon nai masong nakngan itu. Nunga sikop sudi dia hatana uli hatana denggan. Di jalo hamuna siana kahula-hula muna yakka namar holongi roha nang hai petong honon nami do asang giat dibere nami nang boru nami asa tubo lal ama tubo sikoru tubo anak tubo boru mahamu tulan nyarion jadi ope pasaton nami ma ulos panogu alani permusik nami kamu ma nalaho manogu mahami dibere nami kamu ma ulos naho bartusi musik naho bartusi. Non asli tio asang dia tio akka persaulian na jalot ta tikare arne mangyuton Bergetian bergiliran dah. Nomor 2 Iya. Iya. Oke. Tulang nomor 2. Minum sekali. Baik dulu. Jangan lalani gudang. Siap. Iya, minum poderek. Iya. Asang dia tution akka persaulian. Iya. Amos direktor sa nakaling. Lalu jaman otot. Lihat tu burut tak? Lihat burut kay.